Waphendula uXolani Sabelo ongumyeni kaVuyokazi obetrenda namhlanje etrendiswa ngokuba eye wancwasa i-YouTuber on Instagram. Molweni yinde namkela kuMamgobhozi TV. Kuyenzeka ke namhlanje umusa khawula uye wathi share screenshots from Sbusie Phoswa. Caba Sbusie Phoswa befakile kwi-Instagram stories zakhe ne uba abantu cela bayobukela ivideo yakhe apha ku-YouTube, watsho esithi cela babukele nee-ads, wathi hey uyayidinga i-television, i-TV in her life, wathi hey ndiyayidinga i-TV empilweni yami. So uXolani Sabelo ke uyamlandela uSbusie ne aphendule ke ngokule Instagram story athi ke yena lol yo ngiza kuthengela. And then into eyenziwe nguSbusie ke ngoku uye wabhala kwi-Instagram stories kula wa-screenshota laa nto ibhalwe nguXolani kuba wabhala ivolontiya elishatile ngiyaliceba. Hey uXolani wayibona wasibona ke ngokwesa story wamcela uba ayicime laa nto ngoba izawumenza uba atrende and ke ngoku ilagenza stress into trenda ngento embi because nobe yayibona uba kaloku uba ayikho ntle le nto. And then ke ngoku uSbusie uye wathi share nezinye screenshots caba uXolani lo uzithumela amanye amantombazana ku-Instagram naku-Facebook ke akhona amantombazana achazayo uba nam wakhe wanibhalela i-DM andamoya baphuma wethu abantu bechaza ngale nto kaXolani uba ungumntu oyenzayo lo oshela kwi-DM. And then ke ngoku uXolani ke sana uye wathula noVuyokazi bethulile imini yonke, so ngoku uye wabhala i-Instagram story wathi your demons will be awakened because I love my wife. Andiyazi ke uba ngamadimoni obani la ngoku azawuvuswa kuba ethanda unkosikazi wakhe because yonke le nto yimisebenzi yakhe. Yintoni uba abangela uba ahambe evolontiya uthenga i-TV? Caba ke uye waqhubekeka noba ke ufuna uba abukele ke imovie kunye noSbusie kuloo TV, inoba ke mhlawumbi xa ithengile then mhlawumbi abuye ke abelapha eSouth Africa uyabawela khe abukele something kunye noSbusie. So ke utsho ke uXolani bethunani uba amafufunyana ethu ayavuswa kuba ethanda unkosikazi wakhe. Xa emthanda unkosikazi wakhe makayeke le mikhuba ayenzayo uba uyayenza because akho nto ayiphikayo, akho nto ayiphikayo kuyo yonke le nto and uyazazi uba ngoku uyaziwa uba ungumyeni kaVuyokazi, so whatever yenzayo abantu bazayijonga, kuza kwenziwa ii-videos, kuzawuthethwa ngaye koFacebook, kuza kwenziwa ii-posts kuTwitter just like now umusa khawula eye wenza ipost ngale nto. Ii-fans zikaVuyokazi ke shema ndifuna uphosisa zidikwe finish yinto kaXolani on Facebook, on TikTok, even apha ku-YouTube bathi lo mfana ikhona into e-off ngayo. Kutheni wasoloko uyatrenda and utrenda ngezinto ezimbi? uVuyokazi ingathi ngekhe ame bade bathi abanye hey kamande abakadibani nodibana, so ke ingathi ngeseleyeka kuzawuthethwa wethu ngaye mhlambi for a week or two and then kuthethwe ngezinye izinto ayekwe, akho need yoba angene ebona uba hey sana uphume epanini ungena emlilweni. Hey abanye abantu ke bathi hayi bekungcono nompumelelo lo ebesele emazi. Bathi ke abanye uVuyokazi uyamshiya uXolani emveni koba emnike abantwana ababini. Niyathetha ke apha ku-social media. So utshilo ke uXolani uphendula bethunani yonke le nto. Inkosi kakhulu ke ngothi nibukele le video, khanikhe nitsho nina nicinga ntoni ngayo. Ndanibona kwivideo elandelayo. Bye.